Uggwá guruf Bormar Min Aung Hlaing loiyóre marer, boro boro hátiyar ókkol forer, lekin Mog bicí moijjé, bicí Mog moijjé, kiyólla Mog moran foribó. Mog almost 2-3 dinor agottí mane ki thal thal índila cót dui cót, cót dui cót Mog ókkol héçe zomi giyói. Balki sirif Arkanor Mog bade abbar undi Banglattú kessú Mog ókkol goli aiccé. Mor báiyain ól, iyót mare okulor guruf ibáye ARSA re marer, ARSA ye tarare marer, inti guruf ibáye, e duwá guruf, Mogor guruf dunuwáye military re marer. Kenne madi? Alo. Mama tarare beggúnore bare mor basa di, alo, tomare górot asi. Ó, gome, gome, góre ri no riyo. Ai, ai, are boi dekí diya. Ó, bái, ere beci maramari, bái. Madi, ere maramari soler din hon darar loi. Ó, baba, ale kine Mogore lorai. Hé. Ó bái, beci, ó bái, duwa ale kine lorai de, bara duzone. 100-150 Mogore lorai de. Hé. Mari mari aró. Tarfore Bormar hókumot mari, mappara tappara ultai de félaiye. Hé. Bormar hókumote ekkuare attór kena attór dil asé de maijje diya. Ekkuare ultai de félaiye mappara. Ya mappara mazé Mog nai noni? Nai, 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 kessú nai, kessú nai. Itara ya hon ki giya? Itara, bati din asé de biri soma duwa. Hé. Biri soma boi táki, entu dahá za, amar górot dahá za. Hé. Goromor mazé entu boi táki. Entu mazé goromor mazé boi táki. Tor Rohingya tomar gáñtir mazé na zaga nai? Rohingya tomar gáñtir mazé fulic asé. Itara kessú no gore? Hé, kessú no gore, mari félaiye tuáñr din ni, beggún óile no, aijjare, aijjare, tóile no, beggún ziyata dóri félaibo diya. Gosara gore. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat Ulama Ikram, groundor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cukur, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore hefzo amanor sáte rakók, amin. Tamam musolmanor guná, añára beggúnor gunáre Allah pake maf ata gorok, amin, ya rabbal alamin. Mor báiyain ól, onorar muúntu emergency hóbor, beci dorhari hóbor. Duijja onorare ziyán part hoilam, 261 lombor part ot mare. Mane ki Nain Cong ot mare guli fúça fúçi, Fillacor ot mare cóñço cóñço guli ókkol fúçaiye. Yar forottí onorare continue update no di, update ókkol beca beci aiccé, onorare update ókkol diyum incállah, fottí ezzone share goríyum. Ar fottí ezzone dua goríyum. Ehón 2 din foijjonto RSO ye, ARSA loiyére attack gorí saiye, maramari di saiye, bout rohomor style loiyére gorí saiye, tarfore yó ítara hoti giyói, ítara mane ki zai giyói. Complete tara mane ki fail ói giyói. Ehón Nain Cong ot mare, duijjar boktot mare, 1ta 2tar bútore boro boro hátiyar no, cóñço cóñço guli ókkolor awaz aiccé. Yar fore bodda bodda gonta 2 gontar fore boro boro hátiyar ókkolor awaz ókkol aiyér groundor bútorottí. Am public ókkole report hísabe zanar, beci bodda bodda hátiyar awaz ókkol fúnir añára. Te kuccu video capture goijjé, video egin onorare añí show goríyum añár dhakottí. Onora video egin saiba, saiba de onora buzi fariba fura mamala ki óiye de. Hoilla RSO loi ói baze ehón Mog bagi loiyére, military loiyére doromoro mane ki maramari soler, military hoódde tura añárare marodde óile añára turare mariyum. Nain Congor ekule zibá niki Rohingya dong asé, ekulottí Mog bagi ókkol furai giyói. Mog bagi fura toiyarir sáte. Ekulottí military yó fura toiyarir sáte, military etókkon foijjonto cómoi kella loiyé, tarar zin saman asé, in on the way mara accíl. Military zin niki jinis asé, igin on the way mara accíl, jinis zehón foóñiccé, tarfore cúru gorí di félaiye. Mog bagi agotí maribar agotí military cúru goijjé mamala. Military zehón maijjé héçe bútore zedún songothon ókkol asé, zedún mane ki hátiyaror party ókkol asé, fottí ezzon huciyar ói giyói, fottí ezzon almost toiyarit mara accíl. Awaz zehón fúinne tarfore saádde, hál háli saádde, mamala to cúru ói giyói. Toi mamala cúru óiye dé hallói, military loiyóre Mog bagi loi. Yállai Nain Cong zibá niki okulottí Rohingya dong asé, zaga iínot mare Mog bagi ambushot mare, foilláttu lotik, dudinor agottú lotik ambushot mare boiccé. Hátiyar tará zaya nógoré, kiyállai RSO ye tarár borosa gorí zaiyé, zai baade mar háiye. Duijja uggúa báiye hoódde 28 zon foijjonto kemor bútore tuler hoódde tarár mane ki gáyel óiye dé mora bodi ókkol. Toi tará doromoro lussani óiye. Toi mor hozorot ól, dusára hotá, Mog bagiye ítarallá estemal nógoré hátiyar ókkol, mal ókkol. Estemal goittó ítara, ítarar loiyóre attack gorí nofaittó, Borma loiyóre, military loiyóre. Mog bagi hóñciyarir sáte ham loiyé, lekin Mog bagi dudin foijjonto toiyarit mare, ambushot mare accíl, zeddúr taakot asé, héddúr taakot loiyóre. Lekin military ye agori pegam ki diyé, tuáñra añáráre maro dóile añára sai no tákiyum. Zene ene hotár uore zongore rukí raikké, zong óito no de. Aziya dubar boktot mare, zoórottot mare, 12ta lotik 1ta 2ta foijjonto acánok fúçafúçi cúru óiye, fúçai agutí hone military. Military ziín niki saman asé, ziín on the point mare accíl, mal iín borabor ai foóñiccé goi. Foilla almost dui gari, yar forettí ar dui gari, yar forettí ar ek gari, tará fañs gari total aiyóre foóñiccé. Ar báin ól, dilcosp aziyar update yián fottí zone gom gorí fúniba, onará update yiánoré groundor bútoror yó kuccú onaráre añí voice fúnaiyum, onará buzí faro fán, onará dil tosolli di faro fán. Ar onará dua goríba, kúsusan becá bicí báiyain ókkolor maain, am civilians ókkolor ze fuain ókkol baáre asé, baáror decót, tarár maain yó cóhid óiye dé asé, mamala írot mare. Becá bicí family ókkol cóhid óiye dé asé. Mor hozorot ól, zeddúr fare eddúr Rohingya ókkole dudinor agutí háli gorí diyé, kuccú kuccú Rohingya ókkol táai giyé goi. Mogore to agori háli gorí felaiyé Moge. Kiyólla ítara plan ibá bicí bodda gorí loiyé plan ibá. Ehón dilcosp update ki buli hoilé, military zehón cúru goijjé, Mog bagi tarfore cúru gorí diyé. Intí military boro boro hátiyar foilla no mare, foilla cóñço cóñço hátiyar ókkol maijjé, guli ókkol maijjé. Zehón Mog bagi mara cúru goijjé, intí mane ki bodda bodda military hátiyar ókkol mara cúru goijjé, boro boro mane ki índala nise foredde, fúçedde híndala dúwa, índala mane ki awas ókkol ódde, video ókkol onará deikko. E halotot mare ehón mane ki fight soler, okulotí, borderor okulotí ARSA r jomat yó asé. Mog bagi ehón tinnúa group ói giyé goi, duwá group Bormar zalim Min Aung Hlaing loiyóre marer, ar uggúa group ARSA loiyóre marer, fura cókti loi, fura takot loi. Onoráre 2-3 dinor agottú hoidé, 200-300 foijjonto Mog almost agori toiyari gorí táikke. Zibá niki Zadimura asé, Zadimurar íbat mare almost tará fura planning loi baade munafik ókkol loiyóre mane ki tará za za goran fore agori toiyari goijjé, pinsing goijjé. Lekin onará ziín niki voice fúniba, onará taajub ói zaiba goi, ARSA r hákikot. Hár woktot onorar ekkán hotá añí hoói, tuñí zehón Allallá noóiba, tamam duniyat mara asé dé ín beggún Allar dé hísabe, ín honó cis tuáñr no. Tuñí zehón Allah subhanahu wa taalallá ói zaiba goi, tamam duniyat mara asé dé cis ín beggún malikor, la ilaha illallah. Beggún tuáñr muhaiya gorí dibou. ARSA r jomat ibár onará hoói faro, itarar imanor mane ki skill, itarar mane ki jozba, itarar accí zarita onará beggúne hoói faro. Ar itarar Allah pake eke digar, eke digar hár woktot mare ducmonottú nejat de. Hár woktot mare zalimor muúntu izzot de. Zalimore mane ki Allah pake hár de, yar forettú zolil gore, beizzot gore. Toi ARSA r e kúlottí zibá niki Mogor group asé, ibá e kúlottí zehón maijjé, maijjé mottor uitará net diyé, uitará to almost lussani hái baade muka ibát mare uitarár yó, lekin ARSA r honó group ek zagat mare no. Tará ódode hámica zindala mane ki, zindala táke, zindala zagattú shoot gore, indala zagattú ódode shoot gorer. Toi duwá group Bormar Min Aung Hlaing loiyóre marer, boro boro hátiyar ókkol forer, lekin Mog bicí moijjé, bicí Mog moijjé, kiyólla Mog moran foribó. Mog almost 2-3 dinor agottí mane ki tal tal índala cót 200, cót 200 Mog ókkol héçe zomi giyói. Balke sirif Arkanor Mog bade abbar untí Banglattú yó kuccú Mog ókkol goli aiccé. Mor báiyain ól, iyót mare okulor group ibáye ARSA re marer, ARSA ye taráre marer, intí group ibáye, e duwá group, Mogor group dunúwaye military re marer. Intí military, ARSA ye keéngorí marer dé onará sinó. ARSA to bana Allar nam dóriyóre cúru goré dé ibá mara kuare ham ói zagói. Hozzon bana hozzon, bicí group no ARSA r bútore. Hozzone faní aner Mog bagire. Mog bagi faní aner zendilla RSO dáigoi, bicí deri nái Mog bagi dáibo giya. Itará dáibo goi, tokbiror muúntu itará ziín niki diké sáda fúcak loiyóre aiyé dé gín, otometik dáibo goi. Hoçé nahók, hoçé hók. Bidiyó uban mare onorá deikkó, zibá onoráre cók goijjé RSO lac loiyóre duredde. Doriyat mare dec azad goré niki, mane ki, mane ducmonoré doriyat mare mare niki hálot mare. RSO ye hálot mare dé bidiyó íntu onorá deikkó. Toi ítararé rakó. Ítar baade, ítar baf, ítar mane ki najaizor baf, beggúne try gorí saiyé, iín noiya hotá no. Yar agotí bout matta mari saiyé, RSA re honekkán hóti gorí no fare. Lekin ehón group ibár mare tinnúa ehón freedom fighter tinnúa éçe bútore uggúa añárar Arakan Rohingya Salvation Army, ar uggúa óilde Min Aung Hlaing or group, ar uggúa óilde Mog bagir group. Tinúa ehón zaga yíanor mare marer, hattí hodún moijjé, hattí hodún luksán óiye, ehón filhal jong ibár mare tinúa borabor marer, bicícca Mogor ínti luksán ói gele Mogoré dui mikátti marer. RSA asé dé okule, Mog edde military ekule, toi baijjé dé ekulottí baijjé dé, hísabe okulor group zibá asé ibá RSA loi marer dé. Toi alhamdulillah, ehón filhal báiyain beggún sóiyin mara asé, báiyain ókkol macállah maran mara asé. Ehón military tíyo doromora marer Mog bagire, lekin RSA ta, RSA ta óiye dé kiyólla, RSA maijjottí no fore dé yíanolla. RSA dunúa baze foijjé dé yíanolla. First step, first step ot mare Min Aung Hlaing, second step ot mare Mog bagi, third step ot mare foijjé dé RSA. Yíanolla buli RSA lla guime óiye goi. No buzó? Allah taala RSA re ódode sóiyi zagat mare raikké, tará ódode fight gorer ducmon loiyóre. Toi mor báiyain ól, onoráre añí ottí hósusan kessú ground or bútore call goijjé dé hodún bicí zoruri voice, onoráre añí fúnaiyum, onorá voice ín fúniba, fottí ezzone, mane ki jozba, mane Allah pakor cúkur goríba, Allah pake báiyaindóre hár woktót mare modot goré fán, RSA r mara kundala dé yían, onorá voice igín fúno dóile, onorá furasta ót gorí faribá mor báiyain ól. Yar fore onoráre añí voice fúnai. Kenne mazi? Halo. Mama tarare beggúnore fara mor bata di, halo, tomare góre tasi. Ó, gome, gome, góre ri no re. Ai, ai, are boi dekí diya. Ó, bái, ere beci maramari, bái. Mazi, ere maramari soler din hon tarar loi. Ó, balla, ale kine Mogore lorai. Hé. Abar beci, abar duwa ale kine lora de, mara duzone. 100 Mogore lora de. Hé. Mari mari aró. Tarfore Bormar hókumote mari, mafara tofara ulta de félaiye. Hé. Bormar hókumote ekkuare attór kana attór dil asé de maijje diya. Ekkuare ulta de félaiye mafara. Ya mafara mazé Mog nai noni? Nai, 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 kessú nai, kessú nai. Itara ya hon ki giya? Itara, ya, bati din asé de biri mazé wa? Hé. Biri mazé boi táki, ente dahá za, amar gór to dahá za. Hé. Gorom mazé ettur boi táki. Ettur mazé gorom mazé boi táki. Tor Rohingya tomar gáñtir mazé na zaga nai? Rohingya tomar gáñtir mazé fulic asé. Itara, itarare kessú no goré? Hé, kessú no goré, mari félai tuáñr din ni, beggún óile no, aijjare, aijjare tóile no, beggún ziyata dóri félaibo diya. Mocora goré din din. Ó. Tó, ere. Beggún ziyata dóri félaibo de. Uitará, uitará hoçé táke de? Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Añí tó bái gumai diyé, cá gumai diyé, alhamdulillah. Ehón añí fon goijjí de hakku. Toi ehón hoódde hálot beci nazuk tuáñr homan. Tóile añárar zendún alhamdulillah dua goró. Ítara asé de, ítara hoódde tuáñra main no loijjó, añára mumkin zat así. Ítara Mog bagi óile Mangala. Toi zendún añárar sar boin asé, hín hoódde ezzone 500 de kain gorí, incállah, hín gor. Ehón hotá hoiyí. Alhamdulillah, dua goró. Allah hefazot rakók. Duar aras beggúne, duar aras beggúne mati aiyó. Alhamdulillah, diyangan beggúne híkka zai táki. Toi ar zone fon goillám bái, goilló re, ete hoódde añí borki bili zaigói, hálot beci nazuk. Te ente hoór. Oi ere Bormar mazé ere osubidá hotá hotá. Ete net or unai dibo. Ete tohón dor fore ni ki ki tar dor goli ki. Te Allah. Allah taala beggún dor. Ete Allah beggún mui keda bola to idu. Video juli asha gori. Assalamu alaikum. rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tui hoódde mui guru diyan niya? Tui ere keén keén hoós na? Ehón Há. Accá, ín baade ehón hotá hoó, ehón hotá hoó. Há. Accá, thík asé, tuáñra sóri zaibo kiyá? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añárar Australia Rohingya community r jomi zimmadar hazrat ol ulamaye keram. أعوذ بالله. Assalamu alaikum. Isa Ahmad. Maramari bole, maramari óiye de, óde ar sale, hor ar sale. Ar sale, bazi ze hatiyar indilla mara. Toinor abas dóilla ari. Giya, ar sale bole, ar sale baijje de, ar sale marer de hor, ar sale tarale marer de hor. Marer de, mani, Mangala, Fosim Farar, Fosim tu. Ehón ARSA hodún aiyér, ARSA hodún aiyér niya, ekultu farai giyé niya, Feramur ekultu, ekule farai niya. 8-10 zon dekí, ar 8-10 zon, tara híkka zar. Há? Toi mor báin ól, onará beggún fúinno ya, eçé añí onaráre voice ókkol fúnaiyí, voice ín fúni saiba. Ar incállah aijjó update, zará family member ókkol asé, tará call gorí saiyé, tarátti becá becí loss ókkol óiye dé asé. Toi ziín zoruri no, voice ín onaráre no fúnaidde añí. Toi incállah beggúne dua goríyon. Mog bagigín ze moribóu morok, Mog moille morok goi, military moille morok goi. Dua goríyon, añárar báindoré Allah taala hár woktot mare modot goré fán. Toi Allah taala mane ki hár woktot mare añárar báindoré modot ata formok. Amin ya rabbal alamin. Onarar mare onaráre añí lasot mare foto hodún diyon, ARSA ye maitto giyé dé ARSA re. Lasot mare háli háte mora loiyóre aigiyé goi deriya no faribá dar. Te aijjó hé himmot ítarar bútore no ówa, no buzó? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ar ekkán óilde ze ekkán niki uttore Mongdu resort ziya, Mongdu uttore Nainchong buli ói zaga ziyan asé, híyanor mazé aziya buidbar ere ziya 1ta 30 minitor mazé lorai cúru óiye. Mog bagi, añárar Alikin, tar baade hókumot, ín loiyóre. Ottú beca beci jet plane loiyóre hámela gorér hókumote. Toi Nainchong mazé kissú musolman asé, ínolla bekkún ekka hár okto mazé dua goriba. Hár okto mazé ekka gori ínolla Allattú magiba, Allah hínor janor malor hefazot goré fán. Añárar mujahid báiyain zin asé, ínor Allah hefazot gorouk, ínor Allah takotoré barai douk. Toi one, iín óilde aziya Nainchongor mabala ehón solodde riziya. 1ta 20 minitor mazé Nainchongor mabala cúru óiye, ehón 2ta foijjonto cúru óiye. Nainchongor mazé mabala beci hóraf soler. Nainchongor mazé kissú musolman asé, beci ocántir mazé fori giyé goi. Toi sára duniyar musolman bekkúnore ekka dua goittó hoiba. Hókumot de asé, entún zekkán niki Mongdu Hainda Teram buli hoó, Teramottú misail maijjé de duwa tinwa, beci dhoóñr dhoóñr. Toi 12, 11 baze maijjé de ziya dinora. Te misail hín giyar mazé foijjé de riziya, zekkán niki Serau Mokpara buli hoó. Mokpara híyanor mazé foijjé, Mokpara zoli zargói. Ar iskul tiskul mogor hín tin zoli zargói. Tará Alikin báin de asé, tará bekkúnore kedai ere de asé Mokpara gola diye, Mokparar mazé misail maijjé Bormar sorkare. Te ehón Motfara zoledde yián eri. Te Mangalar zekkán niki Serabu buli zaga hoór, yiánor manúic bekkún gór duarottú neeli diyé, bekkún zanor hefazot nai sekka. Manúic bekkún ehón cólega, zekkán niki hom Bangladeshi cólega, zekkán niki hoór zaga hédin yiánor mazé Serabur manúic bekkún fara diyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zedún añárar Arkani báiyain ókkol, añárar nojuwan báiyain ókkol dece bidece así, añára refugee camp or mazé así, añára ehón decor bútore ze current situation soler ehón mazé, ehón mazé hórtal goredde dehá za Rohingya ókkole. Tóile yar agottún Mogor muhálef or mazé hórtal goijjíl, ehón military muhálef or mazé hórtal goredde dehá za. Ehón decor bútore añárar ze báiyain asé, iín bicí bifodor mazé soler. Tóile mor báiyain ókkol, añára kissú kissú añárar refugee camp or bútottún añárar báiyain ókkole hóde añárar military r fokke zaile gom boyan hoór. Ar kiyé hóde ki Mogor fokke zaile gom boyan hoór. Añára fokke fokke zaiyum. Añára zedún niki añára Rohingya báiyain ókkol así, kiyé hóde ki Mogor fokke tákiyum, kiyé hóde ki añára Bormar fokke tákiyum. Tóile añára zedún niki añára refugee camp or mazé así, añárar mor báiyain ókkol, añára dinimoyi de Yohudi. Dinimoyi Yohudi honikore añára biccác goríbolla nái, aijja 70 bosór foijjonto, aijja 75 bosór foijjonto, aijja dinimoyi miliyaré, Yohudi bekkúne miliyaré añárar Musolman de yíanolla buli genocide goríyaré añáráre decóttu dafai félaiye. Tóile yíanor mazé añárattún motamuti, añárattún za foredde hoikká hoilé nizor gassán nize lagon, nizor bírar mazé nizor gas nize lagon, nizor decór mazé nizor gas nize lagon. Tóile nizor decór hókolla buliyaré nizor kodom nize baron, nizor bol, nizor cóktire, nizor jáhatore nize goron. Tóile yíanor mazé añára ze kempor bútore hodún maincé hoódde ki añára ziín niki military r fokke zaile añára bekkún añára Rohingyalla buli bála óibo. 70 bosór ófan aziya citizenship loi félaiye, eke eke zulum gorí gorí ar decóttun refugee, tinná sairgúa refugee banaiyé. Iín bekkún Bormaiya de Moge banaiyé de mor báiyain ókkol. Toi yíanor mazé añára zidún niki añára activist hoó, leader hoó, zidún niki añára nojuwan báiyain buli hoó, añárattún demak asé mor báiyain ókkol, demak asé, demak loiyaré ham goijjúm. Añárattún elóm foijjé de yían, aziya Mogor fokke zaiyaré foribólla añára elóm foijjé de yían no. Aziya Bormar fokke zaiyaré matibólla añára elóm foijjé de yían no. Nizor hók nize loibólla buli aró elóm yían foijjé de. Allar mazé zaré zendilla demak diyé, demak yían nizor hókor rasta mazé sinta báfonare, nizor kodomore, nizor báfare, nizor hókore nize loibólla buli aró yían Allar mazé banaiyé de. Honíkkar fokke zaiyaré añára aziya gom óibo, aziya hálotore añárattún bála óibo, yían báfiyaré honó kessú yían hádisot no hoó, Islamot no hoó, mor báiyain ókkol. Yían mazé honíkkar fokke no loiyaré, nizor gas nize lagaiyaré, nizor hók nize loiyaré, nizor Islamor, nizor juddó jihad nize goijjúm de yían nizore nize toiyar ói zagói mor báiyain ókkol. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi mor báiyain ókkol, onoráre añí bout kessú voice fúnaiyí, onorár opinion onorá comment or mazé pec goríba. Ehón filhal 1ta baze loi thík 2:30 baze foijjonto doromoro firing cúru óiye, Mog bagi loiyaré, ARSA loiyaré. Ziyán niki Nainchong asé, zaga yíanot mazé, Rohingya dong hoódde zaga yíanot mazé Mog bagiye 2 dinor agottí loi thík toiyari goijjé, ambush ot mazé boiyaré ready ói táikke. Yían fottí zone hoi faro. Fura cókti estemal goríbolla. Lekin ítara hoiyó fare, tarare ek mikkátti military maribó, ar ek mikkátti ARSA ye maribó. Kiyólla ítara dunuware target goijjé de yíanolla. Agar ítara military re target goitto, military loi maramari óito de. Ítara duwa group military re diyé, uggwá group ARSA re diyé. Toi ehón mane ki filhal jong doromoro soler. Public bicí luksán óiye, beggúne dua goríba. Nainchongor hálot bilkul cúbida nái. Eçe asé de Musolman ókkolor uore bicí perecani, bicí musibotot. Doromoro ehón boro boro hátiyar ókkol fúçar military, onorá party yíanore zeddúr fare eddúr share goró, koume saccai sine fan, beca beci family member ókkol hárai félaiye aziyar mamela yíanor mazé. Añí onoráre fura update diyóre incállah cún. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.